kan nu le kan pa le tar le deuh zat fak ah tein lam an rak zawhnak zongah an ba ngai lai caah khan anmah ca te ah kan van tuahmi si. Khua upa deuhmi caah ṭhutnak hi ngai si lai. A dang mino ti lak cu hika hin an hun khan tin kan van dir dih hna lai. Zaangfahnak tein a kam hika naih ti tiang zong kan van dir dih ko hna lai. Kan nu le kan pa kumkhua pa deuhmi caah ṭhutdan hi kan van timhtuahmi a si caah zaangfahnak tein mino le thazaang ṭhawng deuhmi nih khan cun a kam te tu khan dir khawh zuam hna si law kan aa deuh paohpaoh kha zaangfahnak tein hika ṭhutdan ah hin kan ṭhut piak u law tiah kan in nawl hna. Kan nu le kan pa kan saya te hika hin hmailei tete ah ṭhutdan cungah rak kan ṭhut piak u tiah kan in nawl hna. Kan nu le kan pa le zaangfahnak tein hmailei te kan ṭhut piak u law kan sia te mino deuh kha cu zaangfahnak te hika hrawng tu ah khin i kulh hna usih law ṭhu hna usih law tiah kan in nawl hna. Hika kan mino deuh zong nih khan kan nu le kan pa deuh timi kha cu ṭhutnak hika hin rak hruai hna law tiah kan in nawl hna. Kan sia te le kan sibawi te ti bantuk cun thana saya GK kan nu le kan pa deuh timi kha zaangfahnak tein khuanu khuapa kan u kan pa Tar le upa le upa deuh siseh hika ah kan sibawi te kan nu le kan pa deuh a kan kalpi khomi hika hin ṭhutdan kan in tuah piak hna i hmailei te ah ṭhutnak kan rak laknak lai zong hi kan an sawm hna. Kan nu le kan pa upa deuhmi ka kan pastor te kan pastor te siseh kan nu kan pa upa deuhmi mino deuh nih khan zaangfahnak tein van au ko hna law kan nu le kan pa deuh upa deuh ke kan sibawi te kan siasia te Thana kip in nu le pa upa deuh deuh kha hika hmun te ṭhutnak kan lak piak le tiah kan i nawl hna. Ngandamnak lei ah a si kho deuh lai lo tiah kan um si ahcun zaangfahnak tein ṭhutnak nu le pa nu le pa nu pa deuhmi kan zaangfahnak tein ṭhutnak kan tuah kan lak piak u law tiah kan nawl hna ṭhutnak kan. Ti zong khi ka khi ka ram ah khin ti kan chiah ti ha min sual si ahcun va din khawh si. Kumkhua pa deuhmi nu le pa zaangfahnak tein hmailei tiah ṭhutnak ṭhutnak kan ser i hmunhma kan lakpiak u tiah kan in nawl hna. Kan mino deuh zong nih khan kan pawng kan kam ah nu le pa deuh upa deuh mi nan si ahcun nanmah nih van hruai hna u law van tlang tlang pang ko hna u tiah kan kan in nawl hna. Zaangfahnak tein nu le pa deuh le kan sibawi te kan siasiamah te pa deuhmi ṭhutnak kan kan ser i kan. ka te ah hmailei te ah kan chuah pek hram u tiah kan in nawl hna. Nu le pa kumkhua pa deuhmi hmailei ah ṭhutnak kan in serpiak hna. Hmailei ah ṭhutnak lawng rih. Kan nu le kan pa kan sia siamah te zaangfahnak tein hmailei tiah ṭhutnak hmunhma rak kan lakpiak u law tiah kan in nawl hna. Nan pawng nan kam ah kumkhua pa deuh min um si ahcun nanmah nih van hruai hna u law hika hmailei tiah hmunhma rak lakpiak dingin kan in nawl hna. Uknak ṭhalo dohṭi caan ah hin hei ṭhung sual hlah. Tho tuah phung ṭhalo doh ve cang tuah. A kan hremtu. Hika lei ah dirnak dirnak hmunhma tampi um rih thlanglei ah. Kan sibawi te le kan siasiamah te ṭhan kip in upa hna nu le pa kumkhua pa deuhmi hika ṭhutnak tampi lawng rih. Ṭhutnak kumkhua pa deuhmi le a derthawm deuhmi a zaw fakmi caah tiah ṭhutnak kan tuah i hmailei ah. Kan chungah thleidannak puanzar thlet caan a si. A tanglei ah dirnak hmunhma tampi rih atu rah cuahmahmi kan hawile vialte hmunhma tampi rih ko. Kan lungthin nih Tlang i a dir ti kha a tang ah kan hlum kho ti hnga ma zaangfahnak tein nan tlang dir na zawh ṭha ko. Ram kan luatnak Hika lei deuh ah lai deuh kan i hlum hna lai i zaangfahnak tein hika lei la hmailei ah hin i tong kho dih hna usih law tiah. Biakinn hmailei i a ummi zong zaangfahnak tein caan tawite program kan van thawk dingmi sa nei deuh te kan um khawhnak lai kan kan i nawl hna. Hika lei deuh te ah chikkhat te caan tawite hmunhma van lak seh. Cheukhat kan hawile te zun.